sorpen ebang chepapho mema sojopathe bom ahut mate pregnancy ahut la chepapho det pen ko pene kasiksak do ikok jima mate joy ike jima ilitum sor lo tum che thandam nangji lahai alam theta akinang sot athe kachini ne atum do ulang kachini ne ajok pen ko pene kasiksak do ikok tahai lasi che thandam lo nang kecheng pen kejut kechini ne atum ta chini po kachini tang atum anso se chini thule thot po pregnancy ahut mate sojopathe bom ahut hema sorpen ebang chepapho mema chepapho no lo chepapho me ta do chepapho no ta do lasi kupi posi chepapho mema mate kupi posi chepapho no lo lapen ko sopor hu lo chepapho me mate ko sopor hu lo chepapho no kicheng pen kejut che thandam lo na kardom kadoko be nillam marjan kilang bang pubang phitum don phanstame daily channel long jong sinang litum aki milang pulotang te subscribe thak tapela bang solang marjan kilang ning sam pulotang te like pek thak comment pek thak non ke pangcheng dam lo na lapuson kachini ne abang phiduk piklang nonjong pinnan sopoki do to mate newly married couple ato mate ke ongdong atom lapuson kachini ne dolang kachini ne ajok pan tasung ikrung titilo chini ne po chepapho no ho chepapho don det po concept bom mate ke concept lo positame miscarriage to that titi mate henu thudak titi apot ke lapu han lo athe anutin abang phi abudi anutin abang phi abudi si kaprek lapen la isu mate a problem a case setame kaprek la si hadak ilitum chichini dam nangji ke concept naturally concept thang isu ave healthy pregnancy ami thang sikedo naturally pulo tangte ami thang sikedo lo thang medicine enang ne ajat enang ne check up nang ne doctor consult nang ne ajat nang ne pensi dokok concept det pulo tangte lake chepapho sita thang akisong ave lake na hok e setame ephongle concept ephongle try ephongle concept ephongle try seta henu thudak titi mate miscarriage det titi atum ke chepapho nang ne apor do chepapho thu nang je apor do chepapho nang ne apor kela kecheng si la first trimester hot kecheng si hot la ilitum periods do that pen lo tangte ovulation day do periods that pen la 12 days apit mate 7 days apit lapu anutin abang phia abang long anutin abang phia body long si ovulation day ta kaprek date kaprek arni lapu son la si anutin abang phi long same achiklo pana chiklo ke ovulation day do ovulation hot egg bang pola so egg ke bang hola sperm pen na chitong lo plo tangte la se pregnancy process damji la so process ke dam hot ke cheng si ke chep la so a egg bang indu vok la mate la ke intang tetik mate la intang tetik ke chepapho long lelang na sab so issue do ko ato mate problem do ko ti ato la chini ne pola indu vok lang hot la chepapho dun thudet titi pom konane ke doidai do ko titi poste henu thudak titi lo la sela bangta sep kali healthy tum han thang naturally concept thang ai so ave tum han ke thang the sep pregnancy hot la ki chepapho sita thang alama ve la ke sep sita me ili la sab ola issue do kok titi problem do kok titi like PCS PCOD patient thyroid diabetes la high sugar pressure la pressure do la pen blockage ta ho kaprek akiso chelang bom atum ke concept atum ke chere nangji la first trimester hot ke cheng si la aji the thap thetik la 1 to 3 months ang bong ke chepapho pedesi ke me kali pulo tangte doctor long consult nangji doctor tum nang pudun thang thelo pulo tangte an la chepapho nangji la so ke chichini ne ajok pom rong elia tokano ki do tum ki thang chini ne po chepapho dun thu det titi po lata siksak idak titi la pen konane cardiac cyclem det pene pola alang thing la hosot ke palang ruilang lasi henu thudak pon ke thot periods do thukok titi lo concept ji dok ma concept bom lo postame henu thudak titi lo lasi pini alamar jan lake ilitum kachere do nangji jongsi me senangji me etnangji healthy pregnancy je phan plo tangte chere nangji lapen ilitum phan lapen la nangkar ju sep sema pregnancy hot matela so chepathe bom hot ke chepapho me ma chepapho no la ma pol hasi ke chepapho me atum do chepapho no atum do atheke
naturally ame thang sikidu healthy pregnancy atom pulu tang thachi pa posita thang alama be sitamela ke cheng ta hinu thudak ti puthot try ta hinu thudak ti matela son pene akiso ta chelang bom ko pene kaprek al sab sab isu do ko katom pulu tang te sep se lake chepapho nang ne chiri nang ji doctor consulted a phi mate la first trimester dam det lo pulu tang te thang thela an bang chepapho thume thang alama be asi pini la marjan ke la dasani le de check pon ali tum ko pene nang kar judun ji do pulu tang ti kamena ar judun ignon mo ka pre ala marjan long ni li than pon thupo lata nang li tum nang kar judun alam si pini nang kiban pilo la si nang li tum nili channel long aki milang pulu tang te subscribe tha asi kadu ka beta do mithak me kar dong